When you come to collect your people, remember me, O Lord. Remember me, O Lord. When you come to collect your people, remember me, O Lord, O Lord. Iye no mano potuze. Izanu mo pe adeboti kumaye. O ame de ba hiame. E gyan ame de pe me. We la tero kyaje. Oh! Wa kyan e me choka kosobo bo no choka kosobo bi gire no da no. O ko no gbe mo ge ta modo. Ogwo ne, ni edo awe ni ma uge. Ire ma wo ke wa wina me, the client ya si go me. The client na block ne. The client block ne idobi dobo le dere gbe. Idobo we dobo wa ban. Ihe phone, ihe gogo, ihe sheni, ihe moto, ihe TV. Ame mi mo pa ni me e fie. Ejelebe ayi yo le lebo. Wala o igo me ni wa to fa mi wa 110,000 wa yere. E ba ki we ni le ba te die. Quality man. La egbe e ti se de ku me. We here from where? O ti gbe ni a. Ben we here we here side gbe ke do wo ye gume ni do. Hey, what's what? Ila wali wo boy ri. E melu danga wa here. Wo ki wo ba se na wa igwa. Okay, who are you huni me? Ni me yala dobo no wa make na tele property me abi. E pa mo lele ke kwebo na. Won wo ka mo dread. I wa ge we na okay wa ke demand less do no ka wa ba tele yo. Ye we kan. Ge, wa me tu sa me no wa na wa ko ma me ba. Wa ma me ke no be go. Ko na ma me. Ye se ku e. Wa ni wa yo. O wa boro ikato ni won se. Wasoro me zaga bana me so. Wasoro me zaga bana me so. Esu ayoto o. Eyo so no ma jo wa de. Baba isa to ya figa